na laho ma ahu tu na sonang di ginjang. Di surgo tongtong sai na sonang do ahu. O ho donganki na gok dosa gok arsak, sai dohot ma ho sai tu surgo ma laho. Ale Jahowa Debatanami, na husomba hami marhite Anakmu Tuhan Jesus Kristus. Di bagasan manogot on ale Tuhan, dison do hami pomparan ni inongnami on naung jumolo monding on. Nunga maradian sian nasa ulaon pardagingon. Dibahen i satahi saoloan hami, pomparan ni dainang on, marlompit tangan pasahathon tu adopanmu. Jalo ma inongnami on gabe parjambar di harajaon na pinatupami. Tongtong hami mangido di bagasan tingki on, di na mamungka dohot di na mangujungi annon angka acara na naeng sipatupaonnami, Ho ma na mangalehon di hami damem na sumurung i. Asa di bagasan damem na sumurung i, boi huaporhon hami dainang on tu inganan pariadanan parsatongkinan i. Jala lehononmu di hami saluhutna pasupasum na sum denggan i, marhite naung jinalo ni dainang on angka basabasam, suang songon i nang dijalo nami angka basabasam, humalatehon hami do i gomos tu adopanmu. Jala pardosa na godang do hami, jumolo rasi hami sian nasa dosanami, asa talut hami gabe habaoran ni pasupasum. Mangasahon goar Anakmu Tuhan Jesus Kristus martangiang hami tu Ho. Amin. Selamat tinggal ma, Oma. Selamat tinggal ma, Mami. Jadi tambai hamuna ma parumaen nami boru Tombul. Inang, dison do naeng parumaenmu siangkangan, Inang. Na olo borhat ma tutu, Inang, tu paradianan parsatongkinan na parade ni Tuhan i. Asi ma roha ni Tuhanta, dijalo ma Inang i siamunna. Inang, di saluhutna, di na sailaonna angka na hurang pangkuling maradophon Inang. Sesa Tuhan ma Inang i. Unang adong pangambati. Sala ma tusi pangkulingki, Inang. Pasupasu. Asi ma roha ni Tuhan. Pasupasu ma saluhutna angka pahompumi, pangarantoan i, tung so ro pe nang pahompu panggoaranmi. Nang ison ma, Inang. Sai dapot ma angka silas ni roha tu joloan ni ari on da, Inang, da. Tu binoan malum sahit ni anakmu on da, Inang, asa boi Selamat tinggal, selamat jalan ma di hamu da, Inang, da. Selamat tinggal ma i hami, botima. Hupasahat hami ma muse tu anak nami si nomor dua. I do tutu di ho, Oma. Sude i angka hatami saleleng on ditaruhon ho ro nian tu ahu. Pature ma jo loplopmi, Amang, binsan mangolu ahu. Dung sae dipature loplopmi, Amang, torgarar ma adatmu. Hape, Oma, ndang sangkapmu, sangkap ni Tuhan do. Ndang i dope haroa tingkina, Oma. Hatami na gabe na boi asa berengonmu di sude angka na niula ni tangannami, Oma. Tung songon i pe oma, manghorasi ma tondim tu hami angka pinomparmu nang angka tu dohot pahompum. Selamat jalan ma di ho oma. Horas ma hami na tininggalhononmu. Boti ma oma. Boha di hamuna parumaen nami boru Tasoit? Manang na sapandohan ma hamu manang na. Mauliate ma di Tuhan i. Hipas hami sude angka pomparanmon. Jala asi ma tongtong roha ni Tuhan di pudianmu inang, ditambai ma di hami hahipason nang bisuk na sian Tuhan i di hami angka pinomparmu, tarlumobi ma di pahompumu na tininggalhonmu. Sai hipas ma hami sude, sada rohanami, hipas nang amang on di pudianmu. Selamat jalan ma hamu inang, dijalo Tuhan ma hamu di tangan siamunna. Songon i ma hatangku inang, sehat ma hami sude angka pomparanmu na tininggalhonmu di pudianmu. Boti ma. Jadi pasahat hami ma. Inang, tung lungun do rohangku nian. Didok ho tu ahu, na hita mate nama au inang nimmu tu ahu. Unang jo mate au inang ningku. Ndang tartaon au be inang sainton nimmu tu ahu. Di dia do bapak ni si Gita nimmu, di Palembang au inang ningku. Pasahat ma tabingku da inang, sai sehat ma hamu sude. Ndang saminggu nai mate nama au nimmu tu ahu. Hape pas ma inang. Inang, molo tung adong sala pangkataionku manang na pangalahoku, minta maaf ma au da inang sonari na. Selamat jalan ma di ho, sai dijalo Tuhan i ma ho di sisina da inangku. Pasahat hami ma tu anak nami si nomor tolu. Au ndang tangis be au. Adong di au pedoman, uma, Pilippi 21 i. Pilippi 1 ayat 21 i. Kristus do hangoluan jala laba hamatean. Nunga marlaba be hami angka ianakkonmu, borum, saluhutna angka pinomparmu. Tulus do dipasikolahon ho hami, dohot dipangolihon ho, dohot dipamuli ho. Salani topot ma Tuhanmu, Jesus Kristus, nampuna oma. Molo tung adong na salaon on, na hurang uli pangalaho, maaphon ma oma marhite tondim. Borhat ma ho. Borhat ma dainang. Borhat ma ompung Sanggur. Songon i ma nang tu ho bapa. Ganjang ma umurmu, margogo ma bapa, laho mamodai hami. Da bapa da? Ia. Dada. Songon i ma sian hami inang dohot angka pahompum. Mandok tu ho, selamat jalan ma ho inang, nga sonang be ho. Di pudianmu inang, sehat ma sude pinomparmu da inang. Ho ma sude mamboan angka sahit i da inang. Sehat ma hami sude inang, ganjang umurnami da inang. Sisada roha hami di pudianmu da inang. Sibuat tua ma ho di pudianmon, martua ma hami sude da inang. Sai unang be ro di hami angka badabada da inang. Angka sibuat dame ma. Angka dame ma di rohanami da inang. Songon na nidok ni natuatua inang, di pudianmu do berengonna haulianmu inang. Jadi inang, sai uli ma tutu hami di pudianmu da inang. Asa tanda podami. na nipodapodahonmu na saha on tu gellengmu sasude. Songon i do amang. Margogo ma ho. Tung pe songon i angka pangalaho ni angka gellengmu amang. Panganju ma ho da amang da. I do tandana amang. Nga dipillit Tuhan i ho. Nang pangula hian amang. Ulaulana metmet ni huria i. Jadi amang, manang na boha pe angka pangalaho ni gellengmu amang, sai marpanganju ma roham. Songon i ma hata sian hami, selamat jalan ma di ho da inong. Selamat tinggal ma di hami. Pasahat hami ma tu anak nami si Nomertolu. Ahu pe oma, ndang pola tangis ahu. Alana nga na 2 minggu on nga so be lingkon na tangis. Nga huboto be inong laho. Nga hupas be idungku na 2 minggu i. Olo na marende do ahu, inong, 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 inang, inong. Nga so be. Selamat jalan ma omakku da. Selamat tinggal ma di hami. Mangkorasi ma tondim di hami pinomparmu da ma. Ndada ma da mana di bapakku. Margogo ma bapakku. Ganjang ma umur bapakku. Jala mauliate ma di ho, bapa. Nantoari dison gaki ho do ahu. Ingkon dison do parumaenku nimmu. Mauliate ma di ho, bapa. Ganjang ma umurmu da, bapa. Selamat jalan ma ho inong. Ro do inong sian pangarantoanku inong. Sebetulna ore anakmu do ahu ro. I ma alani angka na dumeng na hurang hami inong. Alai inong. Sai denggan-denggan ma keluarga nami. Nang pe so ro pahompumu inong. Panggoaranku si Jupri inong. Iboto inong be manang di mana inong. Selamat jalan ma inong. Nang pe among mangido maaf among. Na so gogo tu son among mamereng inong on. Alai roa-roa ingkon tonga borngin ahu sahat among. Margogo ma ho among. Sehat ma among. Nang pe so ro pahompu mate among. Marbabaenon ma among. Nga iboto among i dia pahompu. Sehat-sehat ma among. Tangiangkon ma hami di pangarantoan nami an. Sai sehat-sehat hami dapot panjahapan na lomak. Mauliate ma, songon i ma jo sian ahu. Ndang huboto be. Manang aha sidohononku tu ho ma. Ai nga monding ho, nga dialap Tuhan i be ho. Nga monding ho, ndang huboto be mandokkon aha sidohononku tu ho ma. Alai songon na nidokkon ni angka dongan. Mandokkon hata parpudi. Mangido ma au tu ho ma. Jala pangidoon ma tu Tuhan i. Di hami sude pinomparmu. Anggiat boi nian hami marsada. Molo tung adong angka aha na sala, anggiat boi hami marsipadame-damean, marsipalaboan roha. Anggiat boi ganjang umur ni bapak nami on. Unang marsak bapak nami on, uma. Martangiang ho tu Tuhan i. Apalagi Maenna nama sipata olo donganna di jabu, ahu sipata olo do martungkang. Asa unang adong di halak i sagan-sagan. Gabe male-malean dong bapa i gabe marsahit. Pangidohon ma umakku tu Tuhan i da. Asa dao do angka parmaraan, dao do parsahiton sian hami tarlumobi ma tu bapa. Jala marpangidoan ahu tu ho. So tung hatop tor dialap ho bapangki. Porlu hian dope di hami i. Tuhan i ma na mangatur bapangki da ma. Porlu hian dope di hami bapangki. Jala muse ma di pahompum na tolu on. Diboto ho do ra i umakku. Tangiangkon ma pahompum on. Anggiat jolma na hasea on pahompu ma na tolu on. Sioloi poda ni amangna, sioloi poda ni inangna. Da omakku. Jadi hata parpudi so dohonon tu ho inong, uma. Selamat jalan ma di ho omakku, selamat tinggal ma di hami sude pinomparmu. Boti ma. Nang jaloonmu be ahu pe inang na borungku. Inang simatuangku na borungku. Nang goraonmu be ahu laho mangganti-ganti ho. Nang adong be paridionku be di parsahitonmi. Torus tonga-tongangku na marsahit i, ndang tarbereng-bereng ahu asi rohangku. Alai sai martangiang do anggiat tung malum sahitmi. Alai tung i ma pangatur ni Tuhan. Nunga malum be tutu sahitmi, inang. Nunga dijou Tuhan i be ho. Sai dibaen Tuhan i ma ho di siamunna. Sai marlaba ma angka hansit na nitinaonmi na saleleng on. Sonang ma ho. Sai dapot pasu-pasu na denggan ma angka pahompumi. Sai angka dapot rejeki ma hami nang angka gellengmu saluhutna. Hami sasudena angka pinomparmu. Selamat jalan ma di ho inang. Selamat tinggal ma di hami. Jadi suang songon i ma. Tuhan. Mauliate ma di ho inang natua-tua, di angka sude mememi na pinasahatmu tu hami sude pinomparmu, sai marurat marparbue ma i di hami sude pinomparmu. Sai angka jolma siolo ajar jala jolma na hasea ma angka sude pinomparmu on, sada hami sude laho pasangaphon angka natua-tuanami nang pasangaphon Tuhan. Selamat jalan ma di ho inang natua-tua, nunga sonang be ho dibahen Tuhanta. Nunga terjawab be sude angka halojaon dohot hangoluanmi na nimemeonmu tu hami sude pinomparmu. Jala nunga sonang be da inang di siamun ni Tuhan i. Hami pe angka pinomparmu on sai tong ma angka siulai Tuhan. Boti ma inang, selamat jalan ma di ho inang, selamat tinggal ma di hami sude angka pinomparmu. Uma, on nama hata parpudi sian ahu, urum. Umakku. Uma, ndang huboto mandok ho manang aha be tu ho, uma. Godang do podam tu ahu, mulutmu do ahu mandulu, uma. Ingkon sada do tu ibotom tu edami, sai nimmu do uma tu ahu, umakku, huoloi do da uma. Sai sada ma hami tu joloan ni ari on da umakku. Dipasu-pasu Tuhan ma hami sude pinomparmu da uma, lumobi ibotongku ito si Sanur on da uma. Di pudianmu on pintor malum ma sahit ni ibotongku pe tanggal ndang hilala da uma. Ganjang ma umur ni bapanami on da uma. Sude angka pangalahonku uma, molo hurang do tu maradophon ho da umakku, botoonmu da sasada da uma. Maaphon ma i da uma, maaphon Tuhan ma i da uma. Ndang ro be ho tu jabunami da uma, hujalo ma sude podami da uma. Sehat ma sude angka pahompumi, na di pangarantoan dapot ma angka niluluanna, dapot angka rongkapna da uma. Mauliate ma di Tuhan i da uma, nga dioloi be tangiangnami, tangiangmu, nga tulus be ho, nga malum be sahitmu da uma. Dijalo Tuhan ma ho di lambungna da uma, selamat jalan ma di ho da umakku. Horas ma hami sude pinomparmu da uma, dapot angka na uli ma hami tu joloan ni ari on, dipasu-pasu Tuhan, boti ma. Pinangido tu hita di nampunasa kareta BB 4057, asa digeser jo satongkin. BB 4057. Nampunasa kareta asa digeser jo satongkin. Molo huingot do haburjuon ni inang simatuangkon, sarap mangan hami. Na niallang ingkon dilehon do di ahu, di dia na laban. Sian on do. Haro umakku ndang dibahen tu ahu songon i. Inang. Nya molo secara pardagingon ndang boi be hita mangkatai, anggo tondim dibereng do hami ditatap. Hipas ma hami sude angka gellengmu. Tingki marsahit ahu inang, didokkon dainang do. Parjolo ma ulaban mate, dainang. Malum ma sahitmu, toho do inang hatami. Malum tutu sahithu. Sai lam tu sehatna ma hami saluhutna angka gellengmon, apalagi laengku Amat Sanur. Dioloi Tuhan ma inang angka pangidoanta. Nang angka pangidoan ni angka hulahula dohot angka raja. Dainang, jadi dohononku, di jolo ni jolo on ma ho inang, di pudipudi ma hami. Siap ma hami sude. Angka tu bisukna ni on, angka pinomparmon, angka anak na marroha on. Dainang da, jadi songon i do tu ho amang. Tangiangkon hami sude gellengmon. Asa sada rohanami. Asa dilehon Tuhan tong dame na sumurung i amang. Molo tung adong pe angka kesalaannami angka ianakhonmuna maradophon hamu amang. Maafhon ma i, marsimaafan hita amang. Unang marsitalupan hita di angka na humurang. Beha baenon angka naposo dope hami angka gellengmu, angka rambanala, na so huboto hata, na so huboto adat. Jadi siala ni i amang, manganju ma amang di angka kekurangannami. Ajar-ajari hami amang. Sai tu sehatna ma amang. Sai hudokkon ma rua amang, ndang olo amang. Jadi sai malum ma damang da, songon i ma jo hata sian ahu. Ma. Makku. Makku. Ma. Makku. Makku na bersyukur. Ma. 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 Ma, tu nunggu selamat, ma, itu udah di rohangku, makku. Lama pikir bapu manu, makku. Ma, na bersyukur. Dua taon pe uma, ndang hea ro martambar jauh nai me uma. Marnatal da uma. Makku dope uma, sisongon uma na burju, na burju ku do ubereng da umakku. Ma, hurang urusanku tu ho da umakku. Ma. Boha ma itu ma di partondionmu ma. Sai unang duanku partondionmu angka dosanami. Sai disesa Tuhan ma sude da umakku. Ganjang ma umurnami saluhutna pinomparmon. Tu sadana ma hami. Tu ganjangna umurnami. Gabe sude angka na ula hami, angka sude angka pinomparmon uma. Nang bapakki na burju ke, amangku na burju. Ganjang ma umurmu bapakku da. Unang idok ho kosong di sasuhutan. Mate bisa masuk na adu nang imu bapa. Nang imu bapakku da. Ganjang ma umurmu bapakku. Makku. Asa unang be ho makku. Iba Tuhan i. Molo hubereng na satu i da umakku, ndang boi pangkulingon be hami ma. Na maroror ma ho, margorok ma tolonami. Ma, asa unang be ho da ma. Ipalulus Tuhan da, tabereng-bereng hami ma na marsahit i da umakku. Mauliate ma i Tuhan i tor patulus ho da umakku, asa unang be ho umakku. Jadi selamat jalan ma ho di umakku. Selamat tinggal ma hami sude pinomparmu da umakku. Mangkorasi ma sahalam tu hami saluhutna pinomparmu da umakku. Unang mangarimu-rimu i ho tu hami ma. Mauliate ma di Tuhan i. Dison ro do hami nantulang. Apala berem, helam, helam do naeng berem nantulang. Huingot do sude angka podami nantulang. I ma burju ma ho bere maromak. Boasa didok nantulang songon i? Ala lomos do roha ni nantulang marnida ahu. Jadi dipahot nantulang rohangku, pangalahongku, asa mardenggan roha ahu maradophon natuatuangku. Nantulang, didok roham naeng do tingkiron ni oma ho. Alai ndang tarbahenna nantulang. Peak do naeng di rumah sakit oma. Ndang tarbahenna nantulang mangida ho. Tangiangkon ma nantulang. Martangiang ma tondim. Sai asa malum parsahiton ni oma. Nantulang. Torus do sai dipandok ho nantulang tu hami. Molo nga jumpang tingki laho Martabaru, Ro hamu martambaru, sai nimmu do. Alai ndang tarbaen hami na tulang sude i, alani situasi do. Ndang na bias hami na tulang marnatuatua hon ho. Holong do rohanami marnatuatua hon ho na tulang. Alani na tulang tu pudian ni ari on, sai martangiang ma ho tu Debata. Anggiat digohi Debata angka pasupasuna tu hami na tulang. Asa boi muse di ari parpudi on boi berengonnami tulangnami. Boi hami ro hami mamereng, mandilo tulang simatuangku na tulang. Songon i ma na tulang. Ba, selamat jalan ma di ho. Selamat tinggal ma nangkin hami, sai manghorasi ma tondim. Songon i ma na tulang na boi sidohononku na tulang. Oma. Selamat jalan ma di ho, omakku. Ndang tomos omomu be, oma, mula-mula, oma. Di jalan do be ahu nga sibusisahon ho, bereng telepon si borumi. Torus ma idohononmu tu bapa i annon. Ah, Tuhan. Mauliate ma di Tuhan i. Nga dipatulus be ho, oma. Nga malum be sahitmi, oma. Sai dibaen Tuhan i ma ho tangan siamunna. Hipas-hipas ma hami sude angka gellengmu, tarlumobi ahu, oma. Torus sai lalap di parsahiton, oma. Asi ma rohana Tuhan, Tuhan. Buat ma Tuhan, oma, di tangiangmu samalum ahu, oma. Asa boi urus angka pahompumi, oma. Oma, namboru di rumah sakit do, di rumah sakit hami nga sai didokkon tu ahu memang. Oma, janda, molo nga masaya on nunga operasi mulak ho hita, oma, inang siborong-borong inna do tu ahu. Hape ndang sanga dibereng, oma. Sai sehat ma namboruki, oma. Jadi rongkong ho na tu ahu, borsih ho tu namborumi. Ina ma omakmu, inang, nimmu do tu ahu, oma. So do i, oma, sude do dipareso namboruki, na hurang di ahu, oma. Sude do dipareso, oma. Lobi-lobi sian na boru-boruna ahu dibaen, oma. Nang songon i pe di bapa, sehat ma ho, bapa. Ganjang ma umurmu, bapakku. Songon i ma na boi hupasahat, mauliate ma. Jadi suang songon i ma nang di pahompunami, i ma di abangnami Ompu Cannur. Molo adong hamu songon i do tutu, Ompu. Dison ro hami sude pahompum mamereng on nama ari parpudi, Ompung, berengonnami bangkemu, Ompung. Molo songon ahu, Ompung, las do rohangku, Ompung, nuaeng on. Boasa hudokkon las rohangku? Dung hubereng ho peak i podoman, Ompung, ndang tarbereng-bereng ahu molo ro ahu tu so holan hubereng ho peak. Alai dung hubereng ho dung sonang sonari, Ompung, asa sonang be ho dilambungi Tuhan i, las ma rohangku, Ompung. Jadi, Ompung, on ma ari parpudi, Ompung, ibereng hami sude pahompum ro sude dison. Nga sonang be ho, Ompung, dibereng hami dilambungi Tuhan i. Ala nga jumonok ho, Ompung, nang Tuhan i, Ompung. Tangiangkon ma, Ompung, angka sude angka pomparanmon. Asa boi, Ompung, marsada, Ompung. Unang adong be nian parsalisian. Molo adong pe parsalisian, Ompung, boi ma i gabe denggan. Jadi, Ompung, on ma ari parpudi, Ompung, ibereng hami bangkemon. Sonang ma ho, Ompung, da. Jalan ma hamu. Selamat jalan ma di ho, Ompung. Ndada, Ompung. Hupasahat hami ma tu pahompunami boru. Ia. Tu ho ma manguluhon Marpaung sian. Be, Ompung. Ambalan sahitmi. Ndang huida, Ompung, salelengna. Ndang tong ho be au mula-mula au sian pangarantoan tu jabu. Mansai holong do roham tu Ompung. Mula sian na metmet ahu sahat tu na magodang. Ndang tarlupaon au i, Ompung. Nian, maniak do ateku parlamonon, Ompung, ale. Jadi maniak do ateku, sai huida ho, Ompung, marsahit-sahit songon on. Saleleng on, mula-mula au, dihalo ho do, Ompung. Ndang i palua ho tanganmi, sai dihalo ho do torus, Ompung. Andigan do ho mangoli, sai mutu au. Ndang i do ho be mangoli, Ompung, ndang ibege ho be au mangoli be. Ompung. Husaha pe sahat, Ompung, sai mangoli, Ompung, da. Molo tung adong angka juk ni roham na hubaen, Ompung, saleleng on di ngolum on. Pabulus pe roham, Ompung. Jala tongtong ma dongani au, Ompung, tu dia pe au mangalangka, Ompung, da. Di songon i tu Ompung Doli, margogo ma ho, Ompung. Ganjang ma umur, Ompung Doli, da. Sehat-sehat ma ho, Ompung. Sasada ho nama, Ompung, Ompung na sidolonnami di huta on. Da, Ompung, da. Ganjang ma umur, Ompung. Songon i ma. Ia, dua nai ndang i. Ndang hilalamu be angka na hansit i be, Ompung. Sonang ma ho, Ompung. Songon i, Ompung, tamiang hami, Ompung, ibaga partondianmu, Ompung. Asa anggiat gabe angka pahompumu on, Ompung, angka pahompu na hasea, angka di parsangkolaan boi sukses, Ompung. Dung songon i hami angka pahompumu, Ompung, na so ra marhasohotan, Ompung, sai dapotan angka sirongkap ni tondi ma hami do, Ompung, da. Selamat jalan ma di ho, Ompung, selamat tinggal ma di hami do, Ompung. Ima da, Ompung. Dohononku do saotik. Tung pe ndang dibege ho be. Alai mangkorasi ma sahalak ompungku na burju. Ingkon jolo pegawai negeri do ho, nimmu tu ahu, Ompung. Dilehon ho do ahu mangallang na tabo, Ompung. Burju, burju ho da. Burju ho tu simatuami. Burju. Ompung i, nimmu torus. Asal mangaluan ho tu, sabar, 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 nimmu. Burju ho da, Ompung, da, nimmu. Hape ompungku. Sada pottu be. Tongkin nai na masalah ku SK-ki. Hape ndang dipaima ho. Asa terkejut jo tahe ompungki na rohangku. Laho nantoari tu kantor, Ompung, manengken. Manjalo SK nama hami, Ompung, bulan 4 on. Ndang berengonmu be. Alai mangkorasi ma salam do, ompungku na burju. Mangkorasi ma salam. Holan ho do mangalualu ahu, Ompung. Nang pe di pasar ahu tinggal, holan tu ho do ahu marcerita songon dia parsaripeanku, Ompung. Torus do hutiop-tiop pinggolmi, wala olo. Na burju do ompungku. Pos do rohangku tu Tuhan i, di siamunna i do. Asi roha ni Tuhan pardenggan basa i do, ompungku. Dipargogoi Tuhan ma tong ho, Ompung Doli. Margogo, Ompung. Unang gabe jempek pingkiranmu da, Ompung, da. Tung pe nga laho ompungku mandapothon Tuhanta i. Alai anggo ompung ingkon ganjang do umurmu. Ingkon berengonmu dope hami, Ompung, da. Ndang dibereng ompung hami dope na, ndang dibereng dope tongtong mangoli. Nanggo pala ompung mamereng do, ompungku, da. Ingkon sehat do, Ompung. Ingkon margogo do, Ompung. Tung godang pe angka sipingkiranmu, ompungku, tapasahat tu Tuhan i do, Ompung, da. Songon i do i portibi on, ompungku. Godang do angka na parir, godang angka sipingkiran. Alai pos rohangku tu Tuhan i. Ingkon sehat do, Ompung, da, Ompung, da. Ingkon sehat do, Ompung. Selamat jalan ma ho da, ompungku, da. Selamat jalan ma ho da, Ompung, da. Mangkorasi ma sahalak. Dipasupasu Tuhan ma hami sude pinomparmu da, Ompung, da. Songon i ma da, Ompung. Antusi, burjumi do singotongku sian ho da, Ompung. Selamat jalan ma ho. Sehat ma di Ompung Doli. Asa adong molo ro hami sian sijabu, Ompung, mandokkon mangan hamu da, Inang. Lopai hamu isi, buati hamu isi da, Inang. Selamat jalan ma ho, ompungku na burju. Na pinabalgabalgam. Parorotmu angkang. Torus do sai telepon ho au, saut do nian angkang. Alai ndang boi au tor marikap ro tuson. Alai pos do rohangku angkang. Nga malum be sahitmi. Asi ma roha ni Tuhan. Sai panekhon ma sude pinomparmon da angkang. Sai angka jolma na bisuk ma ho, jolma na malo marroha, jolma na olo mangalusi poda da angkang. Angkang na burju. Selamat jalan ma di ho, au ndang godang-godang au mangkatai. Horas ma hami na tinadingkonmu da angkang. Tarlumobi nang pe angkangku ho, panggak do ho omakku ho. Ianggap ho do boru panggoaranmu. Ndada, ndada. Angkang, selamat jalan ma di ho, angkang borungku. Son ma hamu namboru, hamu padua. Son hamu padua. Malo ate ma. Eh? Eda, ro do hami nuaeng mamereng ho sian Jambi dohot parsiantar. Alai anggo parkerinci eda marsahit do, operasi do nuaeng kakak nami, edami. Jala ndang oktonana be tu ho, marsak do ibana sahitna, ndang boi dibereng ho. Tu hami pe naeng mangwakili eda, selamat jalan ma di ho eda. Horas ma hami angka na tinadingkonmu, hipas ma hami angka na marsahit, hipas ma kakakku na kerincian. Jadi di pudianmu annon eda, pos rohanami di Tuhan i, ala marhaporusan tu Tuhan i do hami, ingkon hipas ma hami na di pudianmon. Magodang na metmet tu pistarna angka parsikola, songon i nang angka paramangku sude dison, angka anggingku, sai dilehon Tuhan ma sada ni roha, dame na sumurung sian Tuhan i ma dilehon Tuhan i annon angka tu paramangkon, di pudianmu annon eda, di bagasan dame, hami sude, dohot angka paramangku sude dohot angka anggingkon, masipaolooloan, terlebih annon, molo nga berangkat tu eda, angka di perhitungan-perhitungan, sai dijama Tuhan ma angka roha ni anggingkon, angka roha ni paramangku, inong naposongku, itongkon, asa dilehon Tuhan dame na sumurung di nasida, asa unang adong pargutu-gutuon, alana sering di halak Batak, adong persoalan sasaotik molo nga dipaborhat nama borhatna angka naung saur matua. Jadi asi ma roha ni Tuhan di hami, asa dilehon Tuhan di hami angka na tinadingkonmu, angka anakkonmu, dame na sumurung sian Tuhan i, lambok ni roha, dohot sada ni roha. Marpos ni roha do hami eda tu Tuhan i, ala na porsea do hami di Tuhan i, sai jamaon ni Tuhan i rohanami dohot angka itongkon, barapangku, inong naposongku, angka anggingku. Songon i ma jo eda sidohononku hata parsirangan, selamat jalan ma di ho eda, horas ma hami sude na pinudianmu. Nantulang! Nantulangku na burju. Terakhir au manjaga ho ma, tolana tu ho. Ro do au mamereng inangki. Malum so malum sahitna ro do tuson ho ma. Alai saut do ibana operasi nantulang, pengangkatan kantong empedu. Hami na mandongani do oma Juanda. Alai rohana ingkon ro do tuson mamereng ho. Alai nga jumolo ho nantulang dialap Tuhan i. Selamat jalan ma di hami. Tona ni oma tu. Lungun i oma. Didok ho do ise ma na parjolo i ma dialap Tuhan. Parjolo na be nantulangkon dialap. Nga luar do pikiranku oma, angkon pe nga sekarang. Nantulang, nga sonang be ho, nga sonang. Tulang na burju. Sai sehat ma ho tulangku, sai sehat ma ho tulangku. Ganjang ma umurmu tulang. Tulangku na burju. Tulangku, selamat jalan ma nantulang. Na manggi, na manggi. Jadi suang songon i ma. Jadi, nah, sian ro do hami songon na matua, sian pomparan ni Ompung Berkat anggim. Molo tung pe hami torop so piga na boi ro, songon mandulo omak tuangkon, tarlumobi di hamuna pomparan ni bapatuangku, so tung adong di hamuna angka panaritaan di hita saluhutna pomparan ni Ompu Roslan tarlumobi. Alana marsiantusan be ma hita di parjalangan on. I ma jo pangidoanku tarlumobi di hita pomparan ni Ompu Roslan saluhutna. I ma pangidoanku. Jadi ro do hami tutu songon pasahathon hata tu amangtuangkon. Jadi songon i ma amangtua, ndang na so bege tutu cerita ni amangtua saleleng na bias parsahiton amangtuangku. Alai amangtua, boha bahenon, mangantusi ma tutu di songon hami angka gellengmuna di parjalangan an. Tarlumobi anggim songon bapakku nga jumolo dialap Tuhan. Sai anggiat ma tutu tu joloan ni ari on di hami angka pomparan ni bapakku. Sai dilehon ma di hami bisuk nang songon i saluhutna di angka pomparanmu amangtua da. Jadi molo tung pe torop so piga hami ro sian pomparan ni bapa, so tung adong panaritaan di tondim amangtua da. Selamat jalan ma di ho amangtua. Selamat tinggal ma hami di hami angka pomparanmu. Jadi songon i di bapatuangku, toho di bapatua. Harat do roham nian, holan sahata on, harat do roham dohot do oma. Alai omakku pe anggi borumu nuaeng dibahen parsahiton do bapatua. Sai anggiat ma tutu di sude pomparan ni Ompu Roslan. Molo tung pe adong angka pomparan di bagas parsahiton, sai marpangido ma hita tu Debata, anggiat di parborhat ni amangtua on, sude parsahiton di pomparan ni amangtuangku nang songon i pomparan ni Ompu Roslan, sai anggiat ma tutu diboan amangtuangkon parsahiton i sian hita saluhutna. Boti ma hata sian hami. Mauliate. Selamat jalan Ompung, tangiangkon Ompung, dokkon. Selamat jalan Ompung, tangiangkon Ompung. Jadi i ma tutu bah tu anggingku, naung lelengku di parsahiton, saonari nunga dialap ngolum on anggi. Jadi tung i dope nuaeng, ba di pudi ni pudi ma hami anggi, di jolo ni jolo ma ho tu ari na mangihut. Ba songon i ma jo dohononku da. Selamat jalan ma di ho anggi. Selamat tinggal ma di hami. Jadi suang songon i ma i, hutambai pe songon sian ho angkangku. Jadi suang songon i do nang di ho abangku. Toho do i. Molo badan sirang sian badan ninna, tung lungun do roha. Alai anggo tondi, tong do marsigomgoman di tondi. Martangiang ma hita tu Debata, asa dilean di abangku hahipason ganjang ni umur. Asa boi ho na gabe mangaramoti nion anakhonta. Jadi anggiat ma dilean Tuhan di ho, pategar roham. Jadi suang songon i ma nang di hamu angka ianakhonku. Ingkon apalagi di bagas sadari on, huboto do mulai naung monding nion angkang borungkon. Sada ni rohamuna i hubereng ho. Alai unang annon dung tataruhon on i angkang borungkon gabe asing rohamuna. Molo pangidoanku nian, molo nung tapasahat on tu ingananna parsatongkinan i, ingkon tong ma nian sada rohamuna. Jadi tarlumobi tu hamuna parumaenku boru Tompul. Dison hamuna ma ina dison. Ingkon na gabe hamu do manironiroi nion angka anggimuna on. Songon dia pe inang boru Tompul, tarlumobi unang gabe sigak rohamuna nion tu simatuamuna on. Ala hamuna ma di jabu on na gabe ina, na gabe panungkunan. Jadi asa boi tirotiroi hamu nion angka anggimuna on. Tarlumobi abangkon i, simatuamuna on. Nunga matua. Tu dia pe ingkon hamuna ma annon na manorushon ani manang songon dia pe nion abang on. Tu angka pesta pe. Jadi songon i ma di hamu angka anakku. I do, olo. Ingkon lam sada do rohamuna di hamu angka anakku da. Jadi songon i do di ho angkang. Nunga borhat ho, ditinggalhon ho hami laho mandapothon Tuhanta i. Anggiat ma angkang gabe dibaen Tuhanta ho di tangan siamunna i. Molo hita do angkang, holan badanta do na sirang. Molo tondinta masigomgoman do. Tondimi ma baen, tarlumobi angka tu pahompum on sude. Asa anggiat aha na niluluan ni roha ni angka pahompu on dapot ma. Jadi selamat jalan ma di ho angkang, dalani ma dalanmu, dongani ma. Jadi selamat jalan ma di ho, mauliate ma di hita. Hupasahat ma tu anakkonnami, sada ma hamu utusan. Jadi mauliate ma di hita. Nunga malum be sahitmi. Jala dapothon ma Tuhanmi. Di pudianmu nang uda, lelengmu on, sai ganjang umur ma, sai lam tu hipasna ma, songon i nang udangku. Alani, Bapak marame ta. Selamat jalan ma di ho nang uda, selamat tinggal ma di hami. Hupasahat ma tu. Jadi di hamu anakkonku, helangku, borungku. Lumobi di parumaennami, naung hupahuta hami hamu. Ahu ndang parjolo Ompu Cannur boru pangkulinganku. Hamu do. Saonari nunga dipangido hamu ahu ingkon mandok hata parpudi di ginjang ni bangke ni dahahang on. Mauliate di hamu parjolo. Ingot hamu ma podanami i. Unang adong di pudi na masirambus-rambusan songon rambusan ni pinasa. Molo ise olo mangulahon ulaonna na gabe songon rambusan ni pinasa, maol do dapotan aek na tio. Jadi angkang Ompu Cannur, suang songon i di hita saluhutna, ndang di hamu, di hita gelleng i Ompu Cannur, hupangidohon tu hita, di hita, di hita, di hita, lumobi ma di ahu siampudan na hurang bisuk on. Porlu, porlu, porlu situtu kesadaran. Kesadaran. Songon dia do asa dapot kesadaran? Na mura situtu. Na patalu rohana, i do pamonangon ni Debata. Di dahahang Ompu Cannur doli, tung so hea do ahu dohot on marbada. Bangko ni hau do na masios-osan na jonok. Bangkona do i dohononna tu ahu, binatang. Ninna, ndang toho binatang ahu antong. Alani poda do i. Ahu pe ndang hea hupaleaon. Molo adong jolma paleaon, tanggung jawab ahu mandok, saya di depan. Hape na sai leleng, ngali-ngali ma holong i di hami. Ndang adong hamu anakkonnami na manonun hami na dua asa masihaholongan. Angka anakku, borungku, helangku. Martangiang hita tu Tuhan i. Asa hamubaon ni roha di hita dilean Tuhan i. Ndang holan di hamu. Ahu do na hurang. Molo bisuk ahu nian, ahu ma. Alai masitogu-toguan ma hita. On pe Ompu Cannur boru. Ndang tagamon angkang. Hupangkulingi ma tondim di parngoluonta on, so adong na hurang. So tung dijujur tondim angkang angka hahurangan na di portibi on, asa tarjalo Tuhan ho tu lambungna. Ahu pe ndang adong hupaingot-ingot hasalaanmu. Biar do na sai adong di ahu maradophon ho angkang dohot maradophon hamu. Molo hupangkulingi dia, idanggu do amang na i lipat. Situtu ni situtu ni na mangolu. Jadi, selamat jalan di ho. Horas ma sude anakkonta on nang hami na tinidokhonmu. Parpudi angkang Ompu Cannur doli. Ompu Cannur doli, angkang, amang. Hudokkon do tu ho, ndang dahahang ho. Tu jolma i hudokkon do i, ndang dahahang i. Damang do i sian adat ni habatahon. Alai nunga songon i jo angkang, Sai tu hadengganon ma ho dohot ahu. Dipargogoi Tuhan ma ho manaluhon angka sangkap-sangkap ni portibi, mangulahon holong ni Debata di hita. Jalang ma tanganhon, asa siganjang umur ma hita na dua. Horas ma hita na dua masipairing-iringan, masipaolo-oloan. Emma tutu. Jadi sahat ma solu, sahat ma tu bontean. Nunga sahat sian ahu amangmuna siampudan mandokkon hata. Sahat ma hita pomparan ni ompunta saluhutna. Horas jala gabean. Emma tutu. Asa marujung parpunguanta. Tutup ma amang sintuanami. I nama huilala nangkaning hudokkon di tangiang hatopanta i. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarmu, sai ro ma harajaonmu, sai saut ma lomo ni roham di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siap ari. Sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago. Ai Ho do nampuna harajaon dohot hagogoon ro di hasangapon saleleng ni lelengna. Amen. Asi ni roha ni Tuhan. Tu pogu ni alamannami. Jadi baen hamu ma jo musik na hombar tusi. Tortor mardalan i ma baen hamu. Jadi laho paborhatonta ma natuatua on. Mardos roha hita. Dos rohanta da. Inanami on. Jadi asa baen hamu ma jo songon ende, ende laho paborhaton on inanami on tu maralaman. Kan i do. Oke. Baik. Nunga singkop be son, lanjut ma protokol.